Bravo. Donc c'est quoi les topos? Bon, il va aller prendre des biscuits là-bas en fait. Des biscuits. Ok, moi je vais aller voir des trucs. Ok, tu vas trouver ici là. D'accord, ok. Ouais, cousin. C'est bon, hein? C'est comment? Oui, ça va. Tu as pu avoir ce que tu cherchais? Oui. Je vais démanger 3 là. 3 biscuits. Mais ça, c'est de la bouffe pour chien. Regarde, tout ici là, c'est des nourritures pour chien. Ah, tu es devenu chien encore. Allons-y, Bobby.